하자니 지니 루구 따꾸 부쿡성 너럭너 조또너 아니 카니 카카함 따이 함정마 야파로 너럭니 타니 지니 서더너 베프티스 우멘 소사이티 SNBWS니 응의 가샤 खबर kaham ba koktoma kaham tu makai omo hai sung jini society ni ngei haina hai buskang 16 Agosto chasal haina hai sung health camp sung khaina thangai tongo Patni kaya Haduk sini hospital ni thayo ga aboni bagai sini joto hasal gana nai tongnai taku bukuk songrong no haina hai sini khabai norong kobongmung ba koimung yafarna musung makai mo hai jotono sakrok hamya sayarok tongkhakai phai naijagai mano sung doctor kai sungagi no waini tubukha sini o kaya Haduk hospital o Dr. Gyanaras bo haini hai phai pinai tani 16 tarik sasal ba Saturday Shonibar ga abuni bagai bono simia sing teibo doctor rong sing tubunani bagai sing try khitongo naijagi manana sing mangkhakai gyane gynecology doctor aptirok no sing tubuida mano aborok sing chaitok lainai ga abuni bagai norok no sini ungei kobung mungkhomose je hasallo thangei rangkho puisa kringi naime ang tongnai ro oro phai norong naijak baidi angkai rangni mari rok belai khomongnai visit Dr. Gyanara singkai 300 taka rok se bo visit na jau angkai obo sing hospital khaina thangi tongo buskango sing tabo tebo truk sing obo tikhe sakhamni tui nai sing bororong thaniwo lukurong no sing subamung tubunani bagina sing obo shep nalai dong angkai obo no norong thani koimung noro aro jotono phai asalo phai naijagoi noro sakno noro ni bagai kahamang nai hini nai sing poito khlai norong no kobogo haino hai kha kaham bai hambaya foro nong thaniwo sing mo joto lukuni bagai kaisa koktoma kaham haino hai tu bebika tamni himale jeng kaya Haduk hospital jeng buskango jengnan thangi tongo abono rogino china hospital talowaisa khlai phatani doctor tabu tubuinai sakhamrok jeng phunungsagi tongo naijagi mananai ingai ta buskango ba haino hai je generous bo Belur hospital ni doctor simsi Belur ni bo haino hai phaipinai buskang 16 tarik sin August talni chin chasal ba Shonibar Saturday ga salo bo phaipinai bo phaimani chini thaihingke chin kaya Haduk hospital na thaino bo to phainai bo hungkai sing sigango ba sama haikeno bo hungkai kidney stone ba gallbladder stone ba sutinni problem rok jodi mungsasangui tongkhangke aborok no sing aron phunukjaknani naijaknani sep sing naimanai hingabno basuk hasalni belai keno khatung khajagai sin borok no nainani bagai baba hake phai tongo hingabno sing o sepno sing nalayano phaji sing ashalo sing joto pal khlai je obahai busago pathor tongnai holong tongnai nor joto no phai naijak phai manai abono karibo chini general doctor bosang adina tubunai boba chuknai chini doctor orti boba haino khom haina hai chini taku kaham buku kaham somno belai kheno koina musungo se haina hai jeng dini oro chini media ni biskang ma phayo no seng belai kheno sana musung ma khom hai se chini Southern North Baptist Women Society tau bai wai tham romoi seng health camp khlai tongo health camp khlai mana bono rok ni bagai no ni kaham ni bagai tai chini borok seng father hao sak ham naijana thanga angkai flight bara hotel bara kwbangma rang khoros thango rang bayo haini bagai rang rong no kisa visit baya naijak nani sep jengrong ni bagai tubui tongo chini Southern North Baptist Women Society jengrong ni bagai o sep kaham tu maranoro korayawai
je sak ham sak naijak na wa sugi dong ro naijak pai mano engke sengmayo sak norok sak naijak na bagai contact khlanya bagai seng sini screen no chini rajak tongo screen no norok kok du beseng me kereng mano tai pulao bonoro nangkhe contact khlai bo english rok nai mano engkai biji thengkai 300 taka engkai te aro chini general medicine doctor bo tongnai che Patni doctor bo tongnai engkai chini kwbang operation rok norok khlaijak nan bagai pai mano engkai tai je Saint Joseph hospital bo boro mane operation rok khlainai time engkai chini 11 ta ni simi 3 ta jora haipano jora borok bangkha engkai जों देबो साइते जरा फनाय जगे मानो गाबन बागै नरक जतनो न जों कबगो नरा सेब कामनो ना फाइबादि आसम हामबाय 하전에 지니 루고 다쿠 부쿡성 너럭너 조토너 아니 카니 카카함 따이 함정마 야파로 너럭니 타니 지니 서더 노트 베프티스 우멘 소사이티 SNBWS니 응의 가샤 খবর kaham ba koktoma kaham tu makai omo hai sung jini society ni ngei haine hai buskang 16 Agosto chasal haine hai sung health camp sung khaina thangai tongo Patni kaya Haduk sini hospital ni thayo ga aboni bagai sini joto hasal gana nai tongnai taku bukuk songrong no haine hai sini khabai norong no kobongmung ba koimung yaphar no sung ma khayo mo hai jotono sakrok hamia sayarok tongkhakai phai naijagai mano sung doctor kai sungagi no waini tubukha sini o kaya Haduk hospital o Dr. Gyanaras bo haine hai phaipinai tani 16 tarik sasal ba Saturday Shonibar ga aboni bagai bono simia sengtei bo doctor rong no seng tubunani bagai seng try khe tongo naijagi manana seng mangkhakai gyane gynecology doctor apti rong no seng tubui jamano aborok seng chai tong lainai ga aboni bagai norok no sini ngei kobong mungkhong se je hasallo thangei rangkhok puisa kringi naime ang tongnai ro oro phai norong naijak baidi angkai rangni mari rok ko belai komongnai visit Dr. Gyanaras angkai 300 taka rok se bo visit na jau angkai obo seng hospital khaina thangi tongo buskango seng tabo tebo truk seng obo tikhe sakhamni tui nai seng bororong thaniwo
lukurong no seng subamung tubunani bagine seng obo shep nalai dong kai obo no norong thani koimung noro aro jotono phai asalo phai naijakdi noro sakno norong ni bagai kaham nai hini nai seng poito khlai norong no kobogo hai no hai kha kaham bai ya pharo nong thani wo sung mo joto lukuni bagai kaisa kok tuma kaham hai no hai tu baby kya tamni himale jeng kaya Haduk hospital jeng boskango jengnan thangi dongo abono rogino china hospital talowaisa khlai phatani doctor tabuk tu buinai sa khamrok jeng phunukjagui dongo naijagui mananai ingkai ta boskango bahai no hai je generous bo Belur hospital ni doctor simsi Belur ni bo hai no hai phaipi boskan 16 tarik sin August talni chin cha sal ba shonibar Saturday ga salo bo phaipi nai bo phaimani chini thaihingke sin kaya Haduk hospital na thaino bo to phainai bo hingkai sing sikango bo sama haikeno bo hingkai kidney stone ba gallbladder stone ba sutinni problem rok jodi mungsasangui tongkhangke aborok no sing aron phunukjaknani naijaknani sep sing naimanai hingabno basuk hasalni belai keno khatung khajagai sin borok no nainani bagui bo bahike phai tongo hingabno sing o sepno sing nalayano phaiji sing asalo sing joto pal khlai je obahai bsago pathor tongnai holong tongnai nor joto no phai naijak phai manai abono karibo chini general doctor bo sanga dina tubunai bo bachuknai chini doctor orti bo bahai no khum haina hai chini takuk kaham bukuk kaham somno belai koina musungo se haina hai jeng dini oro chini media ni biskang ma phayo no seng belai sana musungma kom hai se chini Southern North Baptist Women's Society tau bai wai tham romoi seng health camp khlai dongo health camp khlai mana bono ri bagai no ni kaham ni bagai tai chini borok jeng father hao sak ham naijana thangka kai flight bara hotel bara ko mara khoros thango rang bayo haini bagai rang rongno kisa visit baya naijak nani as help sangrong ni bagai tugui dongo chini Southern North Baptist Women's Society sangrong ni bagai os sep kam tu maranoro koroyawe je sak ham sak naijana ni wasugui dongni ro naijak phaimano engke seng mayo sak norok sak naijana bagai contact khlanya bagai seng chini screen no chini rejak tongo screen no bonoro kok dugui seng mai kereng mano tai puilao bonoro nangkhe contact khlai bo bong list rok nai mano engkai visit engkai 300 taka engkai te aro chini general medicine doctor bo tongnai che phatani doctor bo tongnai engkai chini kwbang operation rok bonoro khlaijangnan bagai phaimano engkai tai je St. Joseph Hospital bo boro mane operation rok khlainai time engkai chini 11 ta ni simi 3 ta jora haipano jora borok bangkha engkai jeng debo saite jora khonai je mano abon bagai norok joto no seng kobogo nora sep kaham na phai pai asang hamai
하자니 진이 루구 다쿠 부쿡성 너럭너 조또너 아니 카니 카가함 따이 함정마 야파로 너럭니 타니 진이 서더너 베프티스 우멘 소사이티 SNVWS니 응의 가샤 खबर kaham ba koktoma kaham tu makai omo hai sung jini society ni ngei haina hai buskang 16 Agosto chasal haina hai sung health camp sung khaina thangai tongo Patni kaya Haduk sini hospital ni thayo ga aboni bagai sini joto hasal gana nai tongnai taku bukuk songrong no haina hai sini khabai norong no kobongmung ba koimung yapharna musung makai mo hai joto no sakro hamya sayarok tongkhakai phai naijagai mano sung doctor kai sungagi no waini tubukha sini o kaya Haduk hospital o Dr. Gyanaras bo haini hai phai pinai Patni 16 tarik sasal ba Saturday Shonibar ga aboni bagai bono simia sengtei bo doctor no seng tubuna ni bagai seng try ke tongo naijagi manana seng mangkhakai gyane gynecology doctor apti rok no seng tubui jamano aborok seng chai tok lai nai ga aboni bagai norok no sini ngei kobung mungkhong mo se je hasallo thangei rangkho puisa kringi naime yang tongnai ro oro phai norong naijak baidi angkai rangni mari ro ko belai komong nai visit Dr. Gyanaras sengkai 300 taka rok se bo visit na jau angkai obo seng hospital khaina thangi tongo buskango seng tabo tebo truk seng obo tikhai sakhamni tui nai seng bororong thaniwo lukurong no seng subamung tubunani bagina seng obo shep nalai dong kai obo no norong thani koimung noro aro jotono phai asalo phai naijagui noro sakno noro ni bagai kahamang nai hini nai seng poito khlai norong no kobogo haino hai kha kaham bai hambaya foro nong thaniwo sung mo joto lukuni bagai kaisa koktoma kaham haino hai tu bebika tamni himale jeng kaya Haduk hospital jeng buskango jengnan thangi tongo abono rogino china hospital talowaisa khlai phatani doctor tabuk tu buinai sakham rok jeng phungjagi tongo naijagi mananai hingai ta buskango ba haino hai je generas bo Belor hospital ni doctor simsi Belor ni bo haino hai phaipi buskang 16 tarik sin August talni jin chasal ba Shonibar Saturday ga salo bo phaipi nai bo phaimani sini thai hingke sin kaya Haduk hospital na thaino bo to phainai bo hingke sing sikango bo sama hekeno bo hingke kidney stone ba gallbladder stone ba sutinni problem rok jodi musasangui tongkhangke aborok no sing aron phunukjaknani naijaknani sep sing naimanai hingke abono basuk hasalni belai keno khatung khajagai sin borok no nainani bagai baba heke phai tongo ngabono sing o sepno sing nalayano phaji sing ashalo sing joto pal khlai je oba hai busago pathor tongnai holong tongnai nor joto no phai naijak phai manai abono karibo chini general doctor bosang adina tubunai boba chuknai chini doctor orti boba haino haina hai chini taku kaham buku kaham somno belai kheno koina musungo se haina hai jeng dini oro chini media ni biskang ma phayo no seng belai kheno sana musung ma kom hai se chini Southern North Baptist Women Society tau bai wai tham romoi seng health camp khlai dongo health camp khlai mana bono ri bagai no ni kaham ni bagai tai chini borok jeng father hao sak ham nai jena thangka kai flight bara hotel bara ko marang khoros thango rang bayo haine bagai rang rong no kisa visit baya nai jak nani as help sangrong ni bagai tubui dongo chini Southern Baptist Women Society sangrong ni bagai os sep kam tu marano ro koroyawe
je sak ham sak naijak na wa sugi dong ro naijak pai mano engke sengmayo sak norok sak naijak na bagai contact khlanya bagai seng sini screen no chini rejak tongo screen no norok kok du beseng me kereng mano tai pulao bonoro nangkhe contact khlai bo english rok nai mano engkai biji thengkai so 300 taka engkai te aro chini general medicine doctor bo tongnai che Patni doctor bo tongnai engkai chini kwbang operation rok norok khlaijak nan bagai pai mano engkai tai je Saint Joseph hospital bo boro mane operation rok khlainai time engkai chini 11 ta ni simi 3 ta jora haipono jora borok bangkha engkai जों देबो साइते जरा खनाय जगे मानो गाबन बागै नरक जतनो न जों कबगो नरा सेब कामनो ना फाइबादि आसम हामबाय 하자니 지니 루구 다쿠 부쿡성 너럭너 조토너 아니 카니 카카함 따이 함정마 야파로 너럭이 타니 지니 서더너 베프티스 우멘 소사이티 SNBWS니 응의 가샤 খবর kaham ba koktoma kaham tu makai omo hai seng jini society ni engei haine hai buskang 16 Agosto chasal haine hai seng health camp seng khaina thangai tongo Patni kaya Haduk sini hospital ni thayo ga aboni bagai sini joto hasal gana nai tongnai taku bukuk songrong na haina hai sini khabai norong no kobongmung ba koimung yapharna musung makai omo hai jotono sakrok hamya sayarok tongkhakai phai naijagai mano sung doctor kai sunga hino waini tubukha sini o kai Haduk hospital doctor Gianaras bo haini hai phai pinai tanni 16 tarik sasal ba Saturday shonibar ga aboni bagai bono simia seng teibo doctor rong seng tubunani bagai seng try khe tongo naijagi manana seng mangkhakai giane gynecology doctor apti rong no seng tubui jamano aborok seng chai tong lainai ga aboni bagai norok no sini engei kobung khomose je hasallo thangei rangkho puisa kringi naime yang tongnai ro oro phai norong naijak badi angkai rami mari ro ko belai komongnai visit doctor Gianaras angkai 300 taka rok se bo visit na jau angkai obo seng hospital khaina thangi tongo buskango seng tabo tebo truk seng obo tekhai sakhamni tei nai seng bororong thaniwo
lukurokno जों subamung tubunani bagine जों obo sebnalai dong ओंखाय अबनो नरं थानि कयमु नर आरो जतनो फायि आसालो फायि नायजागै नर sakno नरनि बागै गाहामों नायहैनाय जों पयट खालाय नरंनो अबोगो हायनो हाय खा गाहामबाय हामबाया फरो नंग थानिओ जों मो जत लुकुनि बागै काइसे कक्तमा गाहाम हायनो हाय तुबे बिगा तामनि हिमालय जों काया हादुक हास्पाताल जों बसकांगो जेंनानि थाङै दङ आबुनो रुगिनो सिना हास्पाताल तालवाइसा खलाय फादारनि डक्टर दाबु तुबुइनाय सा खामरक जों फुंजागै दङ नायजागै माननाय इंगे दा बसकांगो बाहायनो हाय जे गेनेरास बो बेलुर हास्पातालनि डाक्टर सिमसि बेलुरनि बाहायनो हाय फाइपिनाय बसकां 16 16 तारिख सिन अगस्त तालनि जिन 4 साल बा शनिबार सैटरडे गा सालो बो फाइपिनाय बो फाइमानि सिनि थाइंगे सिन काय हादुक हास्पातालना थायनो बतो फाइनाय बो हंगै जों सिगाङाव सामा हैकेनो बंगै किडनी स्टोन बा गालब्लाडर स्टोन बा सुतुनि प्रब्लेम रक जदि मुससंनि दंखांके आबरकनो जों आरो फुनुकजाकनानि नायजाकनानि सेब जों नायमानाय हिंगाबनो बासो खासालनि बेलायकेनो खाथुं खाजागायसिन बरकनो नायनानि बागै बाबाहैके फाइ दङ हिंगाबनो जों असेबनो जों नालायानो फाइजि जों आसालो जों जत पाल खलाय जे अबाहाय बैसागो पाथर दंनाय हलं दंनाय नर जतनो फायै नायजाक फायमानाय आबनो कारिबो जोंनि जेनेरेल डक्टर बसं आदिना तुबनाय बबा सुकनाय जोंनि डक्टर रत्ति बबा हायनो हायनो हाय जोंनि ताखु kaham buku kaham somno बेलायखेनो कयना मुसुंगो एसे हायनो हाय जों दिनै हरो जोंनि मिडियानि बिसकाङो मा फायो नरनो जों बेलायखेनो साना मुसुंमाखौ हायसे जोंनि सदर नर्थ बेप्टिस्ट वुमेन ससाइटि ताव बाय वाइथाम रमै जों हेल्थ केम्प खालाय दङ हेल्थ केम्प खालायमाने आबो नरकनि बागै नरनि गाहामनि बागै ताय जोंनि बर' रक जों फादार हाव सा गाहाम नायजोंनो थांगांखाय फ्लाइट बारा हटेल बारा गोबां रां खरस थाङो रां बायो हायनो बागै रां रंनो किसा बिजित बायना नायजागोननानै सेब जों नरनि बागै दुबै दङ जोंनि सदर बेप्टिस्ट वुमेन ससाइटि जों नरनि बागै सेब गाहाम तुमार नर गरयावै जे साग हाम साग नायजोंनो हेवा सुगै दङ नायजाक फायमानो ओंके जों मायाव नरक साग नायजोंना बागै कन्टेक्ट खालामनायनि बागै जों जोंनि स्क्रिन जोंनि रोजाब दङ स्क्रिनाव नरक कक दुबै जों मैखोरों मानो ताय पुलाव नरक नांखे कन्टेक्ट खालायबो बुंलिस रक नाय मानो ओंखाय बिजि थेंखाय 300 टाका ओंखाय ताय आरो जोंनि जनरेल मेडिसिन डक्टर बतंनाय जे फातानि डक्टर बतंनाय ओंखाय जोंनि गोबां अपारेशन डक्टर खालायजांनान बागै फायमानो ओंखाय ताय जे सेन्ट जोसेफ हस्पिटालाव बर माने अपारेशन खालायनाय टाइम ओंखाय जोंनि 11 तानि सिमी 3 ता जरा हायपनो जरा बरक बांखा ओंखाय जों देबो 4 ता जरा खनाय जागाय मानो गाबोन बागै नरक जतनो जों कबगो नरा सेब गाहाम ना फायबायदि आसा हामबाय
하전에 지니 루구 다쿠 부쿡성 너럭너 조토너 아니 카니 카카한 따이 함정마 야파로 너럭니 타니 지니 Southern North Baptist Women's Society SNBWS ni 응의 kaisa khobor kaham ba koktoma kaham tu makai omo hai sung jini society ni 응의 haina hai buskang 16 Agosto chasal haina hai sung health camp sung khaina thangai tongo Patni kaya Haduk sini hospital ni tayo. Nga abo ni bagay sini jo to hasal gana nai tong nai taku bukuk song rong no hai na hai sini khabai no rong no kobong mung ba koi mung ya phan no musung ma khayo mo hai joto no sakro hamya saya rong tong khakai phai nai jagai mano. Sung doktor ngai Sengagi no waini tu buka sini kaya Haduk hospital Dr. Gianaras bo hai ni hai phai pinai tani 16 tarik sasal ba Saturday Shonibar nga abuni bagai bono simia sengtei bo doktor rong no seng tu buna ni bagai seng try ke tongo naijagi manana seng mangka kai giane gynecology doctor apti rong no seng tu bu jamano aborok seng sai tong lai nai nga aboni bagai norok no sini 응의 kobung mung khomo se je hasallo thangei rang khok puisa kringi nai me yang tong nai ro oro phai norok nai jagwadi angkai rang ni mari ro ko belai komong nai visit Dr. Gianaras angkai 300 taka rok se bo visit na jau angkai obo seng hospital khaina thangi tongo buskango seng tabo tebo truk seng obote case sakhamni tui nai seng bororong thaniwo lukurong no seng subamung tubunani bagi nai seng obo shep nalai dong kai obo no norong thani koimung noro aro jotono phai asalo phai naijagui noro sakno noro norong ni bagi kahamang nai hini nai seng poito khlai norong no kobogo hai no hai kha kaham bai ya pharo nong thaniwo sungmo joto lukuni bagai kaisa koktoma kaham hai no hai tu baby kya tamni himale jeng kaya Haduk hospital jeng buskango jengnan thangi tongo abuno rogino china hospital talowaisa khlai phatani doctor tabuk tu buinai sakham rok jeng phunungsagi tongo naijagi mananai ingkai ta buskango ba hai no hai je generous bo Belor hospital ni doctor simsi Belor ni bo hai no hai phai buskang 16 tarik sin August talni chin chasal ba Shonibar Saturday ga salo bo phai pinai bo phai mani sin thai hingke sin kai Haduk hospital na thai no bo to phai nai bo hingkai sing sikango bo sama haikeno bo hingkai kidney stone ba gallbladder stone ba sutin ni problem rok jodi mungsa sangui tong hangke aborok no sing aron phunukjakmani naijakmani sep sing naimanai hingabno basuk hasal ni belai keno khatung khajagai sin borok no nainani bagai baba hake phai tongo hingabno sing o sepno sing nalayano phaji sing ashalo sing joto pal khlai je oba hai busago pathor tongnai holong tongnai nor joto no phai naijak phai manai abno karibo chini general doctor bosang adina tubunai boba chuknai chini doctor orti boba haino khom haina hai chini taku kaham buku kaham somno belekeno koina musungo se haina hai sengdini oro chini media ni biskang ma phayo no seng belekeno sana musungma khom hai se chini Southern North Baptist Women's Society tau bai wai tham romoi seng health camp khlai dongo health camp khlai mana bono ri bagai no ni kaham ni bagai tai chini borok seng father hao sak ham nai jana thanga kai flight bara hotel bara ko marang khoros thango rang bayo haini bagai rang rong no isa visit baya nai jak nani as help seng rong ni bagai tu dongo chini Southern North Baptist Women's Society seng rong ni bagai os sep kam tu marano ro koroyawe
je sak ham sak naijak hane wa sugi dong ro naijak pai mano hingke seng mayo sak norok sak naijak na bagai contact khlanya bagai seng sini screen no chini rajak tongo screen no norok kok du seng mai kereng mano tai puilao bo norok nangkhe contact khlai bo munglis rok nai mano hingkai biji thengkai 300 taka hingkai tai aro chini general medicine doctor bo tongnai che Patni doctor bo tongnai hingkai chini kwbang operation rok norok khlaijak nan bagai pai mano hingkai tai je Saint Joseph hospital bo boro mane operation rok khlainai time hingkai chini 11 ta ni simi 3 ta jora haipano jora borok bangkha hingkai जों देबो साइते जरा फनाय जगे मानो गाबन बागै नरक जतनो न जों कबगो नरा सेब कामनो ना फाइबादि आसं हामबाय 하자니 지니 루구 따고 부국성 너럭너 저토너 아니 카니 카가 한테 함정마 야파로 너럭이 타니 지니 서더 노트 베프티스 우멘 소사이티 SNVWS ni 응의 가샤 খবর kaham ba koktomma kaham tu makai omo hai sung jini society ni 응의 haine hai buskang 16 Agosto chasal haine hai sung health camp sung khaina thangai tongo Patni kaya Haduk sini hospital ni thayo ga aboni bagai sini joto hasal gana nai tongnai taku bukuk songrong no haine hai sini khabai norong no kobongmung ba koimung yafarna musung makai mo hai jotono sagrok hamya sayarok tongkhakai phai naijagai mano sung doctor kai sungagi no waini tubukha sini o kaya Haduk hospital o Dr. Gyanaras bo haine hai phaipinai tanni 16 tarik sasal ba Saturday shonibar ga aboni bagai bono simiya sengtei bo doctor rong no seng tubunani bagai seng try khe tongo naijagi manana seng mangkhakai gyane gynecology doctor apti rong no seng tubui jamano aborok seng chai tong lainai ga aboni bagai norok no sini 응의 거북문 거머세 제 하살로 탕의랑 코프샤 그링이 나이메 양 동네로 어로 파이 노력 나이자바디 아까이 랑니 마리로 코벨라이 거몽나이 비짓 doctor gyanaras kai 300 takarokse bo visit na jau kai obo seng hospital khaina thangi tongo buskango seng tabo tebo truk seng obo tekhe sakhamni tui nai seng bororong thaniwo
lukurong no seng subamung tubunani bagine seng obo shep nalai dong kai obo no norong thani koimung noro aro jotono phai asalo phai naijakdi noro sakno norong ni bagai kaham nai hini nai seng poito khlai norong no kobogo hai no hai kha kaham bai ya phoro nong thani wo sung mo joto lukuni bagai kaisa kok tuma kaham hai no hai tu baby kya tamni himale jeng kaya Haduk hospital jeng boskango jengnan thangi dongo abuno rogino china hospital talowaisa khlai phatani doctor tabuk tu buinai sa khamrok jeng phunukjagui dongo naijagui mananai ingke ta boskango bahai no hai je generous bo Belur hospital ni doctor simsi Belur ni bo hai no hai phaipi nai boskang 16 tarik sin August talni chin cha sal ba shonibar Saturday ga salo bo phaipi nai bo phaimani sin thai hingke sin kaya Haduk hospital na thai no bo to phainai bo hingke sing sikango bo sama haikeno bo hingke kidney stone ba gallbladder stone ba sutinni problem rok jodi mungsa sangui tong hangke aborok no sing aron phunukjaknani naijaknani sep sing naimanai hingke abono basuk hasalni belai keno khatung khajagai sin borok no nainani bagui bo bahike phai tongo hingke abono sing o sepno sing nalayano phaiji sing asalo sing joto pal khlai je obahai bsago pathor tongnai holong tongnai nor joto no phai naijak phai manai abono karibo chini general doctor bo sanga dina tubunai bo wasuknai chini doctor orti bo bahai no khum haina hai chini takuk kaham bukuk kaham somno belai koina musungo se haina hai jeng dini oro chini media ni bskang ma phayo no seng belai sana musungma kom hai se chini Southern North Baptist Women's Society tau bai wai tham romoi seng health camp khlai dongo health camp khlai mana bo norok ni bagai norni kaham ni bagai tai chini borok jeng father hao sak ham naijana thangka hangkai flight bara hotel bara kwbangma rang khoros thango rang bayo haini bagai rang rongno kisa visit bayo naijak nani sep jengrong ni bagai tubui dongo chini Southern North Baptist Women's Society jengrong ni bagai o sep kaham tu maranoro koroyawe je sak ham sak naijana hnewa sugui dongnai ro naijak phaimano hingke sengmayo sak norok sak naijana bagai contact khlainai bagai seng chini screen no chini rejak tongo screen no norok kok dugui sengmai kereng mano tai puilao bonoro nangkhe contact khlai bo munglis rok nai mano hingkai visit hingkai 300 taka hingkai tai aro chini general medicine doctor bo tongnai che phatani doctor bo tongnai hingkai chini kwbangma operation rok norok khlaijakna bagai phaimano hingkai tai je Saint Joseph Hospital bo borok mane operation rok khlainai time hingkai chini 11 ta ni simi 3 ta jora haipano jora borok bangkha hingkai jeng debo saite jora phonai jagai mano abon bagai norok joto no seng kobogo nora sep kaham na phaibaji asang hambai
하자니 지니 루구 다쿠 부쿡성 너럭너 조토너 아니 카니 카카함 따이 함정마 야파로 너럭이 타니 지니 Southern North Baptist Women Society SNVWS ni 응의 kaisa khobor kaham ba koktoma kaham tu makai omo hai sung jini society ni 응의 haina hai buskang 16 Agosto chasal haina hai sung health camp sung khaina thangai tongo Patni kaya Haduk sini hospital ni tayo. Nga abo ni bagay sini joto hasal gana nai tong nai taku bukuk song rong na hai na hai sini khabay na rong no kobong mong ba koy mong yapar na musung makayo mo hai joto no sakro hamya saya rong tong kakay pai naijagdi mano. Sung doktor kay Sengagi no waini tubuh khas sini kayak Haduk hospital dokter Gianaras bo hai hai pinai tani 16 tarik sasal ba Saturday Shonibar nggak apa nih bagai bono simia sengtei bo dokter ono seng tubuh nani bagai seng try kitonggo naijagdi mana na seng mangkakai gynecology doktor abdi rok nu seng tubuh jamano aborok seng chai chong lại này nga abo ni bagai norok no sini 응의 kobung mung khom se je hasallo thangei rang khok puisa kringi naime ang tong nai ro oro phai norok naijagbai di angkai rang ni mari rok ko belai komong nai visit doktor Gianara sangkai 300 taka rok se bo visit na jau angkai abo seng hospital khaina thangi tongo buskango seng tabo Pebo truk seng obo tikai sakhamni tui nai seng bororong thaniwo lukurong no seng subamung tubunani bagi nai seng obo shep nalai dong kai obo no norong thani koimung noro aro jotono phai asalo phai naijagdi noro sakno noro norong ni bagi kahamang nai hini nai seng poito khlai norong no kobogo hai no hai kha kaham bai ya pharo nong thaniwo sungmo joto lukuni bagai kaisa koktoma kaham hai no hai tu bebi kya tamni himale jeng kaya Haduk hospital jeng buskango jengnan thangi tongo abuno rogino china hospital talowaisa khlai phatani doctor tabuk tu buinai sakham rok sung phunusagi tongo naijagi mananai hingai ta buskango ba hai no hai je generous bo Belur hospital ni doctor simsi belur ni bo hai no hai phaipi buskang 16 tarik sin August talni chin chasal ba Shonibar Saturday ga salo bo phaipi nai bo phaimani chini thai hingke sin kaya Haduk hospital na thai no bo to phainai bo hingke sing sikango bo sama haikeno bo hingke kidney stone ba gallbladder stone ba sutin ni problem rok jodi mungsa sangui tong hangke aborok no seng aron phunuk saknani naijaknani sep seng naimanai hingabno wasuk hasal ni belai keno khatung khajagai sin borok no nainani bagai baba hike phai tongo hingabno seng o sepno seng nalayano phaji seng as halo seng joto pal khlai je obahai busago pathor tongnai holong tongnai nor joto no phai naijak phai manai abono karibo Sini general doctor basang adina tubunai boba chuknai sini doctor orti boba haino khom haina hai sini taku kaham buku kaham somno belai kheno koina musungo se haina hai sing dine ro sini media ni biskang ma phayo no sing belai kheno sana musungma khom hai se sini Southern North Baptist Women Society tau bai wai tham romoi sing health camp khlai dongo health camp khlai mana bono rok ni bagai no ni kaham ni bagai tai sini boro rok sing father hao sak ham nai jana thangka kai flight bara hotel bara ko mara khoros thango rang bayo haini bagai ara rang rong no kisa visit baya nai jak nani as help sing rong ni bagai tugui tongo sini Southern Baptist Women Society sing rong ni bagai os sep kam tu mara no ro koro yawe
je sak ham sak naijak na wa sugi dong ro naijak phai mano engke sengmayo sak norok sak naijak na bagai contact khlanya bagai seng sini screen no chini rajak tongo screen no no kok du beseng mai kereng mano tai puilao bonoro nangkhe contact khlai bo munglis rok nai mano engkai biji thengkai 300 taka engkai te aro chini general medicine doctor bo tongnai che Patni doctor bo tongnai engkai chini gwang mo operation rok no khlaijangan bagai phai mano engkai tai je Saint Joseph hospital bo boro mane operation no khlainai time engkai chini 11 ta ni simi 3 ta jora haipano jora borok bang khangkai जों देबो साइते जरा खनाय जगे मानो गाबन बागै नरक जतनो न जों कबगो नरा सेब कामनो ना फाइबादि आसमा हामबाय 하자니 지니 루ku taku bukuk song norokno jotono ani khani khaka ham tai hamjongma yaparo norokni thani chini Southern North Baptist Women Society SNBWS ni ngai kaisa khobor kaham ba koktoma kaham tu makai omo hai sung chini society ni ngai haine hai buskang 16 Agosto chasal haine hai sung health camp sung khaina thangai tongo Patni kaya Haduk sini hospital ni thayo ga aboni bagai sini joto hasal gana nai tongnai taku bukuk songrong na haine hai sini khabai norongno kobongmung ba koimung yafarna musung makayo mo hai jotono sakrok hamia sayarok tongkhakai phai naijagai mano sung doctor kai sengagi no waini tubukha sino o kaya Haduk hospital Dr. Gyanaras bo haine hai phai pinai tanni 16 tarik sasal ba Saturday shonibar ga aboni bagai bono simia sengtei bo doctor rongno seng tubuna ni bagi seng try khe tongo naijagi manana seng mangkhakai gyane gynecology doctor apti rogno seng tubui jamano aborok seng chai tong lai nai ga aboni bagai norokno sini ngai kobung mungkho mose je hasallo thangai rangkho puisa kringi naime yang tongnai ro oro phai norok naijak badi angkai rangni mari rok belai komong nai visit Dr. Gyanaras angkai 300 taka rok se bo visit na jau angkai obo seng hospital khaina thangi tongo buskango seng tabo tebo truk seng obo tikhe sakhamni tui nai seng bororong thaniwo
lukurokno जों subamung tubunani bagine जों obo sebnalai dong ओमफ्राय अबनो नरं थानि कयमु नर आरो जतनो फायदि आसालो फायि नायजागै नर sakno नरनि बागै गाहामों नायहैनाय जों पयत खालाय नरनो कबोगो हायनो हाय खा kaham bai hambaya foro nong thaniwo जों mo joto lukuni bagui kaisa koktoma kaham haino hai tu pepika tamni himale जों kaya haduk hospital जों bwskango jengnan thangui tongo abono rogino china hospital talowaisa khlai phatarni doctor tabuk tubuinai sakhamrok जों phunukjagui tongo naijagui mananai hinkai ta bwskango bahaino hai je generous bo belor hospital ni doctor simsi belor ni बहायनो हाय फाइपिनाय बस्कां 16 तारिख चिन अगस्त तालनि चिन 4 साल बा शनिबार सैटरडे गा सालो ब फाइपिनाय ब फाइमानि चिन थाइहिंगे चिन काय हादु हास्पाताल ना थायनो ब तो फाइनाय ब हंगे जों सिगाङाव ब सामा हैकेनो ब हंगे किडनी स्टोन बा गालब्लाडर स्टोन बा सुतिनि प्रॉब्लेम रक जदि मुसासंगै दंखांके आबरकनो जों आरो फुनुकजागनानि नायजागनानि सेफ जों नायमानाय हिंगाबनो बासो खासालनि बेलायकेनो खाथुं खाजागायसिन बरकनो नायनानि बागै बाबाहैके फाइ दङ हिंगाबनो जों असेबनो जों नालायानो फाइजि जों आसालो जों जतो पालख्लाय जे अबाहाय बैसागो पाथर दंनाय हलं दंनाय नर जतनो फायै नायजाग फायमानाय आबनो कारिबो जोंनि जेनेरेल डक्टर बसं आदिना तुबनाय बबा चुकनाय जोंनि डक्टर अति